Hei che, za ding kulung, za nam kan dai. Ngai thiu sw ta bam tuang the, tau hei khwang kha ke zam the. Baro hian the. Hei ye. Khwang khai hian bam kum di the. Masai hei 26 October 2024. Rongmei, pangu tangmei, Rongmei zau than kariumei khatni Chingkhiu Riangmung 2024 Delhi NCR tuang ai thiu sw ta bam tuang the ya. Tan kakhang khang tan ni san ta lana ta hei guest house ai ni ta hang agriculture tuang e tu e. Za ding kulung rana chuklouna ta bam tuang hei si. Tuang gari tuang ngai mak khou hei si AC patlouna ta bam tuang the. Niw thu ngai kahaw bam di the. System khat dungc nganv dungc nganv lana tabui bui edit sw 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 sw. Tau hei za ding kulung niw thei ta ta bam tuang the. Sai ze mak nga bam thangc kai bam di the. Ngai lan dat, zing dat. Tau thu khwang khan bu kai the. Kumna na, sai hei pazay ni pazay puni, lu ni swan puni, ni tuang culture tei kumna revive swmei khatni, ni tuang lu lam lu hamei the, ni tuang pazay lu hamei the, ni tuang culture ga hamei the. Thay mak nunc ni na bam nung e. Kumna na Delhi NCR khou daic liangmei kariumei mung khou kumna gayna cham gay kan the. Zau than tini welcome sw puni, riulou puni, freshers nunc ta. Kumna na, lay gay lu gaymei ni kumna sw taw puni, interaction nai puni, kumna ni Rongmei zat, zat akhat swmei tuang, community feelings tw ni hei, khat khat tan zianmei bu ku khang. Nana ni Rong pang khou ni ravchap ravriak azu baihmei nai e. Kumna sai rana Christian sw bam nuh e, non-Christian sw bam nuh e, no matter what. Ti thu non-Christian ni Christian ni hamei the ravchap ravriak bai baina, background bai baina, bam sini kumna kariumei mung khat swna kumna daic liangmei mung swna kumna kakai bam tuang the. Nana the fifth Rongmei Freshers Meet cum Cultural Day 2024 Delhi NCR, 26 October. Sai e kumna takai bam the. INA metro station daeng khou the, Delhi, South Delhi khou. Nana katuang katuang background bai bam sini kumna lung khatna swmei tuang, unity swmei tuang, khat le khat ta kumna, ariu lana, tabui nai ba tuang the mak gayna khat kariumei timik, mei the kumna neihloumei timik, nana kariumei timik twmei the. Niw ta khat bammei hei, hei AIIMS, khatni INA daeng khou the, hei INA za hang kumna tam the. Nana nian simei ganv khou di the, niw si mak nga hei sw bam gay di si. Gayna, za tan zian, za ding kulung, za nung kan dai, khat the bai baimei leaders nunc khatni Delhi NCR rou bammei Rongmei nunc ni sai hei volunteer swlouna, ngai bam khatni kariumei bam hei, kumna guang a decoration taanvmei taanv, gayna mei azu taanv hei kumna taanv gaylou kan e. Tau hei venue daeng hei guest house khou kumna niw taanvna, bui bui nai ba twmei the kumna kariuna kumna khan chamna na kumna zip ni zip dat, zip nang the zip the, zip nang mak e tu kumna rak rang a kumna ai za kham the. Tau hei se. nzian da ni e, panty hei. Mei ni tingmei pum rammei da. Ganv khat ding e. Sai chulou ni the. Zauc khou ha. Khou kai ni ni. Ai, thei, kai lu, thei, lu, lu. Hei. Se, kai kani kau ngang ngan ta lou ngai ding the. Ai a che. Ai a ni ka kumna. Ngai the, ngai na. Ui, azu so nim lou ha. Three. Three wo kum dai. Hotel kum kum ram ni. Nge B3 khou the. Hei thau bam na. Gay na, tang hou guest house khou hei ni guang tang na bam the. Na, zan kan dai, zi khang khou kan the. Za khou hei, za lim ku lung zi bam the. Na tang hei khwang, 9 na minute 12 AM na khwan kai the. Nana sai hei kumna Rongmei, pangu tangmei Rongmei Zauthan Kariumei khatni Chingkhiu Ringmung hei Delhi le NCR tuang swna kumna INA Metro Station gate number 3 khou na the, zaeng khou tei. Kabam zanc rui na Great Kalyan Kendra Community Centre, Maharani Lakshmi Bai Marg, Lakshmi Bai Nagar, New Delhi, India, country zanc India. Takai the khwang ru 10:30 AM hei arrival the. Nana 10 PM phau kumna takai ni. Kumna neihla zaeng gayna pazei cham puni, kumna artist ka gay puni guang puni, kumna aniu tuang kalam detmei samei thu aniu tuang resource person khatni exhortation, aniu tuang lamlu, thei interaction, kumna, tugay zaeng gaymei kumna, cham reng reng nunc rui ni kumna cham dalou ni. Tei kumna, neihlana nzianmei tat tu swna kumna tu khang the, kumna, program hei ni gayna nthuihna takai bam the twna kumna lum gay the. Nana hei se, PPT hei ni kasiamhluailouna kumna check sw dat twna kumna bam tuang the, tau hei. Che kumna. Ngai the. Mei na guang chuyna guanglou gay khou. Na, guanglou mak guay rana regret sw pla ge twna kumna lum e. Na, zalouna bam guay tei ni kumna thunc ku the, kumna gay gaymei tuang video hei ni kumna, mei tuang YouTube channel tuang through khou rana kumna lianna ni bam puni, kumna na subscribe swlouna bammei, khatni like, khatni comment, nzianmei le kazauhna katiulouna, machuanglouna, swlou bam guay tei ni kumna thunc kumei ndauh tuang the, kumna thow kummei rana subscribe swlou makmei nai puni kumna, machuangloumei swna kumna subscribe swlou pu o tuang tei kumna zaenghuaymei tuang the. Kumna Delhi khou rana meic guayna khou, kandih kun padeih khou bammei guayna, mi tuang video zaloumei guayna khou neihlamei khatni chuzaenghmei tei kumna naimei sw diu twna kumna salouna mi tuang video hei luai kani the. Meic guayna ta. Bye bye.